Pegang. Jangan lupa dicocol YouTube-nya Palang Tutung Gentar. Take control. Kelihatan ya. Hei, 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 berhenti. Ini ada apa-apaan? Gue mereng-mereng di kampung juragan gua. Kalau kemari beri salam dong, Bang. Bang, bagaimana saya mau beri salam? Saya baru aja sampai, abang udah nyerocos aja ke petasan mulutnya. Sebelumnya saya pengen ngucapin bang sama Bang Asrul sama orang tua sama rombongannya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, itu baru tandanya orang Islam. Bang, burung dara di atas papan. Biar dia nongkrong makanin tape. Siapa saudara di depan? Rombongannya Bang Asrul baru pada sampai. Tukang jamu yang kena kencang. Pohon kedondong di pinggir batu. Oh, ada tetamu baru datang. Tolong dong Bang bukain pintu. Lo kira gue pembantu? Lo memang bukan pintu. Bang, kalau kata orang Jakarta ada abang tentunya ada none. Dari dulu udah ngikutin tradisi. Gua kagak mau tahu satu rombongan datang dari mana mau kemana. Lewat kampung juragan gua, Bang, kudu permisi. Oh jadi kudu permisi Bang. Bang makan sekutang di pasar Jumat mampir dulu ke Keramat Jati. Saya datang sama rombongannya Bang Asrul dengan segala hormat bos kiranya abang terima dengan senang hati. Tujuan lo mau datang dengan senang hati. Lah sekiranya begitu. Bang, ke pasar Jumat di lemari, tapi saya rusak bom kuncinya. Kagak salah abang datang kemari, saya pengen tahu maksud serta tujuannya. Oh jadi abang pengen tahu maksudnya Bang Asrul pengen datang kemari. Pengen ke piring kemari. Waduh. Bang, ada siang ada malam ada bulan ada pasti tentunya ada matahari. Artinya? Kalau bukan lantaran yang Sopi dalam nggak bakalan nih Bang Asrul sama sama rombongannya saya datangin kemari. Lantaran siapa? Lantaran yang Sopi. Oh, bentar dulu. Bang minum kopi di tengah hari, jangan lupa gula pasirnya. Kagak salah abang datang kemari, tapi sayang, Neng Sopi udah ada yang punya. Balik lu. Waduh. Bang Asrul, Mak sama bapak duduk aja Bang sama Bang Asrul. Santai, tenang, tenang, tenang. Jangan kelamaan diri, ntar malam kram. Iya sakit. Buset, apa yang tadi lu bilang? Udah ada yang punya. Udah ada yang punya. Gimana Bang Asrul? Neng Sopi kita juga kan udah punya. Buset, salah ajar-ajar aja Bang. Abang yang kawin juga ngerepek-repekan Bang. Beli Bang. Bang, ibarat baju udah kepalang basah, masak nasi udah jadi bubur. Artinya? Biar kata saya mah kali mati bakalang tanah, tapi kagak nanti Bang Asrul bakal mundur. Buset, keras lu. Oh, keras gue. Bang, truk kuburan Cina, kuburan Islam Bang Asrul yang ngajiin. Artinya, Biar kata siapa ya? Neng Sopi orang punya nih Bang Asrul tetap bersikeras bakal jadiin. Mikir lo. buset, satu. Nekat dia. Bang masuk ke sini nggak sembarang masuk. Ikan betutu mati ditusuk dalam kali kudu buangnya. Palang pintu belum izinin lu masuk sebelum abang turutin persyaratannya. Waduh. Kalau kayak dapetin perempuan sini kayaknya ada syaratnya nih Lah Bang Asrul. kudu. Apaan tuh? Bang, dalam kali kudu buangnya udah pasti tentu deras airnya. Artinya, Kalau emang abang pengennya begitu maunya coba sebutin apa syaratnya. buset bang, anak kodok di atas batu biangin nelor di tanggal 1. Bang Asrul mau dipungut menantu, mesti bongkar gue punya palang pintu. Waduh, kudu bongkar palang pintu, Lah, kudu. Bang. Pengen dapetin perempuan sini, kudu nunjukin main pukul selangkah dua langkah. Lah coba bang, gue pengen lihat Bang Asrul. Waduh, Bisa tenang aja kagak? Bang, Bang Asrul nih. Bang Asrul dari mana? Hah? Pejaten, waduh. Bang, Bang Asrul jauh-jauh dari Pejaten, Bang. Nggak percuma nih, Bang. Nggak bakalan deh mundur, Bang. Jangan kata palang pintu, palang kereta, dia yang gigitin. Emang abang mainnya begitu sampai mana Bang Asrul bakal jadiin? Buset, galak juga lu. Gua keras gue. Gue panas-panasan, brek-brekan tanggung. Iya udah. Bang, tar dulu. Kuda lumping dari Tangerang, depin mate cari menantu. Pasang kuping abang terang-terang. Nah, depin jago sini dulu satu persatu. Waduh. Makan aja kayak gituan. Maunya tuh. Ada penjaga pertama satu persatu. Iya. Ya elah. Bang, bintang sawah. satu. Terus? Berapa banyak Neng Sopi punya jagoan nih? Jagoannya Bang Asrul bakal hadapin satu persatu. Nekat. Ya gua nekat. Tunjuk, tunjukin, hei. Hakim ya. Gua menanya sama lo. Iya. Yang kawin dia. Iya. Yang malam nyemplak dia. Kenapa lu yang ribet? Ayo, apa kata dah? Iya. Yang mau kawin siapa? Bang Asrul. Bang Asrul lawan gua. Malu. Eh, udah rapi PA. Pelan. PA. Bang, bukan cemong main di empang. Iklan cepat jangan abang matiin. Ngomong emang gampang, cepet abang buktiin. Jadi gua pengen buktiin palang pintu. Eh, buktiin. Bang, bulan ruwe jangan dihitung. Baca ngajinya. Jangan pelan-pelan. Gua malu sama hitung kalau nggak bisa ngaji main pukulan. Ya, coba gue pengen tahu. Musik. Eh, taruh, sini lu. Tadi enak, siapa namanya? Bang Asrul. Bang Asrul enak, masa gua kata bang monyet lu. Yang merdu dong. Musik. Cukup lama mau sebentar, badan sama mi bocah. Begitu doang, Bang. Iya, kayak begitu juga Bang Asrul ya punya. Oh, jadi lu palang dadanya. Eh, lu kira-kira bunyi pelepak-pelepak mulu lu. Kesel gua dari Bel, yang namanya palang pintu buat ngelestarin kebudayaan Betawi. Gambarnya bohongan. Gimana? Nih contoh kayak temen gue. Tangan doang yang bunyi. Tangan doang. Nggak boleh begini, nggak boleh. Nggak boleh. Ini Nggak main boleh, Pak. Itu contohnya. Ini main palang pintu. Iya. Pakai duit beneran apa duit bohongan? Ya yang namanya palang pintu kita dibayar pakai duit beneran, Bel. Iya, taboknya juga beneran. Dibayar kota. Kurang kenceng. Kamu bang ngepel, buset. Oh, jadi abang palang dadanya. Ya iya coba. Mau abang palang dada, mau abang palang pintu, palang kereta, ayo patah-patahin. Maksud lo? Kalau abang mau tahu yang namanya jawara nih cuma satu yang belum ada yang bisa kalahin. Coba. Musrik. Musik. Oh, udah ganti. Ganti. Set. Cukup. Kalau mau banyak nonton YouTube-nya. Apaan, Bang? Pintu gentar. Oh. Lu mah promo. Promosi lu. Ya udah gimana? Urusannya, mana jagoannya? Mana enggak? Maju. Lu lawan gua. Ya yang begini. Bang dulu rawa tempatnya angker, sekarang jadi tempat pemancingan. Bang, kalau bawa jawara yang keker jangan kayak orang cacingan. Bang, emang bener dulunya angker karena tempat pemancingan. Oh iya. Pemancingannya ada di kali pasir. Oh begitu. Biar kata badan gua nggak keker kayak cacingan, tapi cewek simek yang naksir. Wah dia mau. Barusan apa namanya? Pengen naksir. Mama tadi buang ludah cuy. Bang, gua kerukut kampung Seluni. Oh begitu. Anak-anak pamer lagi main dalam goa. Gua takut jadi berani karena lantaran di sini ada mertua gua. Mana mana? Aneh. Lu kan mertuanya. Mertuanya, Mak punya anak cowok kayak. Kan cowok. Di sini gonggo, di sono gonggo, gonggo hitam jangan abang matiin. Abang jago, saya lebih jago. Mendingan kita berantem buat kebuktiin. Waduh, Bang, dari mana datangnya cinta kalau bukan dari mati turun ke hati. Oh begitu. Ini hari abang masih banyak cerita. Kita buktiin bang, siapa bakalan mati. Jadi. Baik-baik, rame-rame. Oh. Kejedak abang-abangnya begini. Rambutnya bang setrum. Itu di bleaching, Bel, di bleaching. Salah lagi ya. Eh udahlah. Pasang kebo-keboan lo. Kuda-kuda. Gua mau tanya sama lo. Iya. Kebo kaki berapa? 4. Kuda 4. sama. Digambarin mulu gue sama lu komen palang pintu. Buat, buat. Ya, lu kayak samsak digamparin mulu. Udah mati lu. Oh jadi pelan aja. Oh pelan. Oke lu kayak jempol soto. Tempelin. Tempelin. Oh begitu. Mau nyolok bini lu gua ambil lama-lama. Pelan aja. Cet, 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 cet. Tukang soto. Jawara apa? Mana. Jawara apa? Gua dari kemarin Bayaran gua jadi digamparin dia. mulu. Gamparin mulu, men. Bayar 75.000 diutangin, muka gua pengen mirip. Itu udah tipis. Bayar nurut gocap. Buah mangga matengnya kegantungan, dimakan enak rasanya. Ya. Bang Azrul yang datang gak ketulungan, ditunggu sawerannya. Nah, emang jangan takut Bang, lo lihat tuh Bang Azrul. Lagi garuk-garuk. Kamu nyawer, Bang. Mendingan no juragan gue. Kenapa? Udah gua kantong. Mau nyawer. Kagak. Yang nyelip. Lu rasain apa dulu nih? Duit. Oh, duit. Ayo deh. Nah, lumayan. Alhamdulillah, bersyukurillah. Goceng. Sama goceng. Iya. Ntar lihat merahan. Wah. Ini lo berantem aja sini. Ya apa yang mengutin? Urusan duit, urusan gue. Belum sejuta jangan udahan. Ah, kamu kelar-kelar. Pantesan aja lu nggak jadi kawin-kawin. Udah ayo coba. Awas. Mana lu? Mana? Ini mataku, mataku. Mataku, mataku. Mana mata begitu? Ah, colok ah. Mama girang banget Colok balok. Mataku tuh colok ah. Bentar, mak lempar saweran. Orang ade. Udah coba. Ah, kelamaan lu. Oh, itu. Lu paling bisa. Lu kurang ajar. Lu paling bisa. Lu nggak apa-apa gitu. Nanti udah dibuka. Oh, kenapa? Keluarin HP. Mau nyawer, Pak? Tuh. Ayo. Kamu lagi dramain. Awas, awas. Gua bacok. Awas. Ya. Cepet banget ke duit. Sini, sini. Ini dari mana? Pegang, pegang, pegang. Pegang, pegang, pegang sini. Lah dari sono. Sini. Gua pengen tanya sama lu. Yang lempar dari mana? Dari sono. Sana. Iya. Lu jagoan mana? Sini. Itu emang. Aduh, lihat aja tadi. Lu buat kita sepinteran lu. Apaan? Apaan? Ini berapa duit? Cepet. Hah? Cepet. Lu sekolah di kebun bambu. 400. Lu tahu dari mananya, Amir? Yang goblok lu apa gue? Sini. Nih. Berapa? Cepet. Nih. Cepet. Nih. Cepet. Nih. Cepet. Jadi berapa ya? Ya, PA. Iya, makanya. Lanjutin. Ayo. Ini bikin saya emosi nih juragan. Iya, ya tenang aja. Tenang aja. Ini hari minggir lu. Ya, bola. Kembali, kembali, kembali. Dapat juga mau beneran. Ya, ya. Emang enak tuh. Lu kenapa jadi begitu? Tawar. Kenapa diparah? Cukup. Ya, ya, ya. Wah. Mana? Ya. Eh, pegang. Nah, udah. Eh, lu kan yang benar. Ah. Dari tadi lu main di Cengkareng. Wing lu buka dulu. Oh, beneran. Asli goblok. Lu pikir wing. Bang, gimana, Bang? Masih ada gua. Masih ada lu? Ya, era yang begini. Lah ngeremehin lu. Ya udah mau kayak gimana lu? Lah, panjang jadi ular pendek jadi kodok. Dah terus maunya gimana? Ya ayo. Ya udah. Pantun jadi bakalan jadi gua mah. Ya buka pantun lo. Bang, kalau gua golok tajam pakai bilas yang di Berinda. Dan aja, Mbak. Ngomong depan gua jangan banyak yang jeplok, bini lu jadi janda. Waduh, bini gua jadi janda. Apaan lu? Bini lu bego polo goblok. Bini gua jadi janda. Bini gua polu, PL. Yang bener lu. Jangan ngomong-ngomong ya. Ayo, Ayo. lu mau apaan? Lah berantem Lu mau ngajak berantem? Iya. Saya nggak ngajarin. Ntar bunyi petong bawa pelor 12 kantong. Terus? Jauh gua tembak dekat gua potong nyari lu bangke lu geletak biar anak hadro pada gotong. Nah, lu. Banda potong dia. Nah. Nah. Amir. Bos. Ming. Wah, beneran tuh. Pegang. Berani emang kecil lu. Ayo. Nah, ya. Lu mulu dari tadi. Lu tetep aja kayak gua pungutin lah lu. Aku mau berani cepet tebang monyet. Ayo. Dari mana datangnya cinta kalau bukan dari mata Turkati? Terus, Ini gak usah nyari, gak usah banyak tanya, banyak cerita. Kita buktiin siapa yang bakal berarti. Buset dah. Itu kan punya gue, bego. Pakai lagi. Lu. Ya terus. Ini biarin aja. Ini mah keluarga, Bu. Jangan ngomong-ngomong, Pak. Menang banyak. Ayo. Gajinya menang banyak. Lu jatuh lu minggir, ya. Pegangan. Pegangin dong. Coba, coba. Kayak lama gitu. Buka. Ayo. Gua pengen tahu buka lu. Kasih buka. Kasih tahu. Jangan banyak-banyak. Dari dulu begitu doang. Tahun 2023 masih kagak berubah-berubah. Siapa yang kawin kita brek-brekan, buset. Ayo. Ayo masuk. Ya, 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 begini dong. Ya. Bang, kameranya, Bang. Ya, kalah. Bego. Eh, mati nih, Pak. Ayo. Ayo, masuk. Awas kaki lu. Kagak muat, Mir. Ada mama. Mau dipeluk mama. Bego lu. Gua kecil, mama gede-gede. Gua nyalain. Buset. Tadi gua ngomong sama lu. Biarin, biarin. Bapak Pip ikhlas. Bapak Pip ikhlas. Mana jago-jagonya lagi? Bang, kalau nyari jago, ayo mundur bang. Tapi kalau abang nyari ganteng, ayo maju bang. Jago lu jantan. Eh bang, orang kampung sini tahu siapa gua bang. Emang abang siapa? Lo dengerin nih bang ya, mampang di Palu. Oh begitu. Jangan lupa begitu. Bilangin juragan lu bang ya, nggak gampang dapetin mantan gua. Waduh bang, mantannya bang. Mantan apaan lu? Mantan inian. Ego lali gula Jawa mi tetek ayam penyet. Ego geli mau ketawa ngeliat muka lu kayak ketek monyet. Kali-kali Jawa baik mirip sih emang lu. Bang kayak tongtong kayak cerme, di tiga pasangan. Oh begitu. Yuk kita tonton rame-rame. Nih, lo jago bang jago. Yang baik-baik dapat. Gua balik ke tangga. Iya. Gua tipuk tipuk. Gua tipuk kamera pada kamera. Gua tipuk nih. Hei, hei, Kemarin cek, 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 cek. Eh, Hei, cek tuh. Ke tangga. ayo. Hei, cek, hei, cek, cek. Wah. Cek, cek. Waduh. Ya, be, nggak kawin deh, be. Lagi jalan sebelah. Lu ngomong apa tadi? Apa, be? Nikah, bukan kawin. Wah, oh gitu. Kacau anak rumah sini. Terus terang ayo udah kagak mampu nih abang yang lawan sendiri. Ya, kalau dia ngelawan bukan masuk pelamin, masuk penjara, Oh Wor. itu. Lanjutin katanya lanjutin. Lanjutin bagaimana? Oh, sana. Ah, ses, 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 ses. Hei, cek, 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 cek. Wah. Hei, cek, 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 cek. Ambil kalau kok. Sama tangannya. Gua sama ade, gua. Mamang, mamang, mamang. Mamang. Iya, mamang yang diragukan. Cek, Bukan mamang. hei, cek, cek. Eh, gua di sini. Eh, bukan kambing. Bukan kambing. Balik lu. Ngeselin mukanya nggak ada lagi yang lain. Ayo pikir jawara nggak tahu tukang rias. Kagak ngeliat susah bang mau begini nih. Gimana bang? Soal main pukul udah Bang Asrul jadiin. Soal apa lagi nih bang? Bang, tahan dulu bang. Ya lawat pakai baju hitam, pulangnya mampir pondok lagi. Lantas. Saya kagak pengen ngeliat Bang Asrul cuma bisa berantem. Saya pengen denger dia bisa ngaji bang. Oh jadi kudu bisa ngaji bang. Kudu bisa ngaji. Jangan takut, jangan bimbang nih asal abang tahu Bang Asrul seminggu dalam masjid. Oh ngaji bang, ya kagak kekunci. Harus gimana bang? Nah, coba tarikin lagu si kayaknya bang. Bang tarikin lagu sih kayaknya. Iya. Bang paling enak gue bikin apa lagi kalau dicobain. Jangan kata cuma lagu sih kayak ngaji semalaman suntuk. Nih Bang Asrul jadiin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad فلهذا شرع أدعو في أشاري وعشاري أنا عبد صر فخري ذم فخري واضطراري يا إلهي يا إلهي ومليكي أنت تعلم كيف حالي وبما قد حل قلبي من هموم واستغاني اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangga bukan sembarang mangga, mangga satu kalau segini. Bangga bukan sembarang bangga, menantu yang gini diharap-harapin bang. Gor, pegang gor. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me.